Snăn lŏ hĭn kâo ăt ƀuh bi mni lač jăk Aê Diê, dŭm kơ jih jang phung găp djuê êpul anak čư̆ čhiăng Dega drei. Dôk hlăm čar Dap Kngư, hlăm čar Siam, hlăm tar ƀar lăn ala anei. Leh hĭn drei srăng mơ̆n hlăm sa klei Aê Diê blŭ, snăn. Klei Aê Diê blŭ, lu mnuih djă klei Aê Diê blŭ, djă klei blŭ, ñu pia đa klei kơ hing, klei ang, ƀiădah amâo mâo thâo blŭ, amâo thâo săng, si ngă arăng pia klei Aê Diê blŭ, snăn. Klei Aê Diê blŭ ñu klin leh hlăm boh blŭ anei, ƀiădah jih jang klei ñu bi êdah leh, kơ bruă Aê Diê ngă msĕ si hĭn bi wa yang mnăm, yang rem prăng bi ngač, snăn. Leh ñu pô hrih atŭ anăn yang hruê, leh anăn jih jang mnơ̆ng dôk hdĭp ti lăn ala anei, jing mơ̆ng ñu yơh, mơ̆ng Aê Diê Yêhôwa yơh pô. Snăn si hĭ, leh lač jăk kơ Aê Diê, msĕ si ƀuôn Aê Diê, ti anôk ƀuôn Aê Diê. Snăn hĭn drei mâo dua ƀuôn Aê Diê. Ƀuôn Aê Diê ti dlông, anăn jing ƀuôn hlăm mngăt êwa. Anăn ƀuôn Aê Diê ti anôk dơ̆ng, drei hĭn grăp čô drei, drei mâo prăp mĕt kơ ƀuôn Aê Diê. Msĕ si hlăm kô̆ tlô Aê Diê klei mĭn drei, snăn. Snăn msĕ si Khua Yang Yêsu ñu hriê ti lăn ala anei. Ñu lač kơ Nikôdem, tơdah ih amâo mâo pô bi kkiêng ih mrâo, ih amâo dưi ƀuh hlăm ƀuôn ala mtao Aê Diê ôh. Snăn ƀuôn ala mtao Aê Diê, hlăm Aê Diê drei mâo klei bi mlih. Snăn ƀiădah jih jang mnuih leh soh leh ai, amâo mâo klei guh kơang Aê Diê ôh. Snăn msĕ si tơdah drei đăo Khua Yang Yêsu Krist, drei đăo kơ ñu sĭt, pô hrih mjing atŭ anăn yang hruê jih jang mnơ̆ng, snăn leh anăn ya mta klei soh, bruă ngă ti lăn ala anei, drei tui lui jih, hŏng prăp mĭn mrâo. Ñu anăn ñu lač ƀuôn ala mtao Aê Diê dôk hlăm drei, hlăm drei. Snăn. Snăn msĕ si hlăm hdruôm hră Mathiơ kơ ñu blŭ kdrêč 3 lah, ñu blŭ kdrêč 3 hlăm 1 hlăm 2 ñu blŭ Nikôdem. Amâo mâo pô hriê kơ mơ̆ng ƀuôn Aê Diê knŏng Khua Yang Yêsu Krist ñu hriê leh ti lăn ala. Ƀiădah ñu hriê hŏng klei knhâo, klei knhăk ñu. Snăn drei ñu blŭ mơ̆ng êlâo leh snăn. Snăn msĕ si mtao jih jang mtao, khua jih jang khua, yang jih jang yang. Snăn Khua Yang Yêsu ñu hriê ti lăn ala anei, Yuăn pia leh, ñu pia dôk, ñu iêu mthưr, Yuăn pia dôk bản tuyên ngôn. Lŏ hĭn ñu jing mtao, jing khua, ăt ñu iêu mthưr kơ klei anei. Snăn. Snăn msĕ si lu mnuih ñu wơr sang kơ Khua Yang Yêsu jing anak Aê Diê hriê ti lăn ala, jing mnuih msĕ drei, hŏng klei knhâo, klei knhăk. Ƀiădah thường thường kâo blŭ nao mơ̆n klei anei, msĕ si hlăm klei bi mguôp hđăp, leh anăn ñu mâo 39 hdruôm anăn, snăn, anăn jing klei hđăp êlan, klei ktrâo êlan, čiăng drei thâo Yêsu Krist jing anak Aê Diê, ñu hưn mơ̆ng êlâo leh, khua pô hưn mơ̆ng êlâo leh, msĕ Êsai kdrêč 7 êlan 14, kdrêč 14, êlan 10, êlan mâo sa čô mniê êra srăng ba tian, anak ti anăn ñu Êmanuel, si mâo Aê Diê pŭt drei ñu hưn êlâo leh, ƀiădah 700 thŭn, arăng wơr bĭt, snăn, leh anăn Khua Yang Yêsu, anak Aê Diê hriê ti lăn ala. Snăn hlei pô anôk pô hưn kơ drei jăm knhal tuč jăm, Yuăn pia anăn sứ giả của Chúa Giêsu là ai? Tức là chính là Yôhan, pô ngă ƀaptem Khua Yang Yêsu anăn yơh, jing sứ giả kơ ñu. Pô hriê ti dei kơ anăn, amâo mâo năng ôh, kơ jăk ñu juăt ñu snăn. Snăn Khua Yang Yêsu, ñu hriê ti lăn ala anei, ñu mâo klei iêu mthưr Yuăn pia đọc bản tuyên ngôn trước khi ñu jing để làm vua, để ñu jing klei mtao jih jang mtao khua ñu kăm msĕ ênuk phŭn dô. Khua Yang pap mñai. Msĕ si từ phung lăn ala anei, phung Amêrika, ñu đọc bản tuyên ngôn trước khi thành lập nước, một nước quốc gia, snăn, làm một vị vua, đọc bản tuyên ngôn, snăn, trong đó, ñu pia, Yuăn pia là Hiệp ước Hoa Kỳ là được thành lập, Washington là đọc bản tuyên ngôn, tức là ngày 4 tháng 7, 1776, snăn. Snăn, Thượng Đế là để cho con người sinh ra đều bình đẳng tự do, không có quyền cắt lấy, snăn. Snăn, tơdah hlei pô kkiêng mơ̆ng Aê Diê, kbiă mơ̆ng Aê Diê pô bi mjing, čiăng mâo klei êngiê, čiăng mâo klei mơak, čiăng mâo klei êđăp ênang. Snăn. Anăn hĭn, anăn jing msĕ si klei bi kdriêl, đăm mnuih drei bi ktư̆ juă, đăm mnuih drei ôh, anăn hĭn lu mnuih ñu srăng bi ktư̆ juă đăm drei, ngă đăm drei. Snăn Khua Yang Yêsu, ăt ñu jing mtao, kơ jing mtao khua, jing khua, ñu ăt ñu đọc bản tuyên ngôn mơh. Ñu ăt đọc lŏ, leh iêu thưr mơh. Snăn hlăm lŏ hdruôm hră Y-Luk kdrêč 4, êlan 18, 19, ñu iêu thưr kơ anăn. Ñu iêu thưr kơ klei Khua Yang Yêsu ñu srăng jing mtao, jing mtao, yang, jing yang. Snăn hĭn, drei, mnuih drei dôk lăn ala anei, hnŭn dôk drei kƀah, hĭn lu snăk kbiă drei amâo mâo klei bi săp, kbiă drei amâo mâo klei tui duai hlăm klei hdĭp blŭ, snăn. Snăn Khua Yang Yêsu ñu lač snei, Ama brei kâo hưn klei mrâo mrang jăk kơ phung ƀun ƀin, kơ phung knap mñai, phung arăng tui juă, phung arăng ngă jhat, snăn. Anăn hĭn anak čư̆ čhiăng Đêga drei, lu boh čar ăt kăn msĕ mơh, anăn drei knap mñai. Anăn drei ƀun. Tal sa, ñu mâo anôk pă mta, drei mâo klei knap mñai. Kbiă drei amâo thâo hluh thâo săng lei. Yơh, tal sa, drei, Yuăn pia là nghèo về của cải vật chất. Drei ƀun ƀin rin knap mñai, mơ̆ng mnơ̆ng ƀơ̆ng huă drei, mnơ̆ng drei yua, drei amâo mâo ôh. Tal dua, drei, hlăm dŏ Yuăn pia dŏ tinh thần drei, ƀăng tơñ pia dŏ tinh thần và giá trị và đạo đức drei, drei amâo mâo ôh. Snăn. Yuăn pia nghèo về tinh thần và dŏ đạo đức, nhận thức drei amâo mâo, drei amâo thâo mâo. Ƀiădah drei kƀah klei anăn. Ya ngă drei krŏng, drei khuê khăn drei pô, drei bi drei pô, lu mta klei luar, lu drei amâo mâo tin tưởng ôh phung arăng. Khua trường lớp arăng hriăm, leh anăn drei amâo mâo tŭ luă gŭ, đa ñu hriăm dŭ prŏng, đa ñu sa čô bi wăt kơ đa. Sa čô ngă hlăm ƀai lah, ngă engine lah. Thâo ngă engine ƀiădah kơ slăk, ƀiădah kơ teng dih đó. Snăn kâo tŭ ngă dih mơh. Thỉnh thoảng kâo tŭ lač. Ƀiădah dŏ 22, ƀiădah 23, bi wăt yơh, truh 21, anăn ñu dưi biă. Truh 23, 24, anăn ñu bi wăt yơh. Snăn sa čô phung hriăm ñu lu. Đei klei anei thâo, klei dih thâo, klei dih thâo, hă tơ ñu lŏ. Ñu amâo tập trung ôh sa mta drei čiăng ngă, čiăng anăn, ñu pia bi wăt yơh. Ñu lăp kô̆, lăp trŭn yơh. Snăn yơh, snăn phung drei ară anei hĭn. Nah, čiăng kơ prŏng, čiăng kơ khua, čiăng kơ mtao, čiăng kơ dlông. Amâo mâo chịu hạ drei pô ôh jing snăn. Ƀiădah hĭn mnuih mluk leh, mnuih amâo tuôm hriăm hră mtam găl mâo tŭ tăm yơh hŏ, ngă klei djŏ yơh, čiăng ƀuh čiăng mă anei, ngă snăn. Anăn pia anăn yơh, drei ƀun knap mñai. Ñu pia nghèo về của cải vật chất, nghèo về tâm linh, tinh thần và đạo đức, giá trị trí tuệ thông minh, drei amâo mâo ôh, hlŏng ñăm drei. Snăn. Leh anăn drei ƀun mơh sa, anăn ñu pia nghèo về nhận thức và tâm linh. Nhận thức drei là drei, klei mĭn drei, klei knhâo drei, klei knhăk drei, hlăm klei knhăk yang. Drei amâo ôh snăn. Ƀiădah đa arăng pioh mông, đa arăng pơwah lač kơ tăng, đa arăng hĭn lu, leh dưi ngă ƀaptem, leh dưi ngă ƀơ̆ng mnăm, leh dưi ngă anei dih. Ƀiădah ƀơ hlăm klei blŭ ñu amâo thâo. Yua anăn sa čô ăt drei mâo klei ƀah mơh. Arăng amâo khă kơ̆ng ôh, ƀiădah drei čiăng, Yuăn pia là Kinh Thánh là nền tảng, Kinh Thánh là dŏ, là ánh sáng, anăn drei hriăm ñu, ñu mâo tài liệu, mâo arăng mblang, mâo msĕ si khua pô mtô, leh anăn ngă bi hriăm, giáo sư đa dŏ, tiến sĩ arăng hriăm. Snăn kâo hơêč hmưi bi mni lač jăk Aê Diê, dôk kŭ jih jang phung găp djuê êpul, hlăm drei dôk mŭt hlăm êwa angĭn anei, snăn, klei mngač anei, snăn kâo čih tŭ anăn.